caanṭha sunglawi ka hmuh caah hmasabik ah Pathian ka thangṭhat i tuzaan ah caan a ka petu a hlei in ka ah OCM i kan founder a simi Pu Tluang Hnin Lydia pa cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha hmasabik ah lunglawmhnak bia hun chim ka duhmi a si. I ka chim pah lengmang ṭheo i ka hawile sianginn kaiṭi lak ahhin kaa lawmh bikmi le kaa lungsi bikmi cu Pathian a duh i Pathian caah a nunnak a hmangmi hna ka hmuh hnanak i kaa lawmhmi le ka di a riamhmi khi a um lo. Minung lei cun kan Kawlram cu kan har tikah kan Kawlram cu Laitlang cu sifah harsatnak a tongmi kan si caah pawcawmnak ruangah ei le din ruang khuasak tiantuknak caah hmunkip kakip ah kan kal hna i kan phan hna. I a ṭha tuk hringhran. Khrihfabu ca zongah kan ṭhahnem hna, khua le ram ca zongah kan ṭhahnem hna, chung le khar ca zongah kan ṭhahnem hna. Cun mi cheukhat cu ram ṭha tampi kan hung phan hna i suingun chawva inn le lo ṭhaṭha zong kha kan hon ngei hna. Sihmanhsehlaw vawlei cungah hin Khoika hmun kan phak zongah, khoika ram kan phak zongah zeitluk in zei bantuk kan ngeih zongah kan nunnak le kan ngeihmi suingun chawva thil le ri hna hi Bawipa caah le Bawipa duhning i kan hman lo a si si ahcun cucu vawleicung kan nunnak ah hin pakpalawng santlai lo lawngte an si i hi vawleicung ah hin kan kaltak dingmi lawngte le hi vawleicung ah hin a hmun lo dingmi thil lawngte an si. A hmunmi thil cu Pathian duhnak tuah le zungzal nunnak amah Pathian lawnglawng hi a si caah hin hi Pathian duhnak tuahnak amah Pathian rian amah Pathian zumhnak le amah Pathian zulhnak ah nunnak a hmangmi hna ka hmuh tik hna ah hin cucu kaa lawmh bikmi le ka lung a si bikmi cu a si ko. Vawleicung ah hin American President a si zongah a hrin ṭhan lo, Pathian dawtnak a theih lo, amah zei kan ti lai, zungzal nunnak a co lo a si si ahcun zeihmanh a si lo. Hi vawleicung ah santlai lo pakpalawng a si. Hi atu lio hoi hna cu American ah hin Charlie kha an van thah tikah khan an hruaitu vialte nih bia an van chimmi vialte ka van ngaih tikah hin aw America nih Pathian nih hin a rak dawt rih ko hi ta, Pathian nih hin a rak zaangfah rih ko hi ta timi te kha ka thinlung chungah a vung um i i a hlei in Erica hawi hna nih khan cun an pa a thattu pa kha a von ngaihthiamnak kong kha kan von hmuh i zumtu taktak nunnak ahcun ngaihthiam khawh lomi nun hi a um lo. Zumtu taktak nunnak ahcun ngaihthiam nun a si. Jesuh Khrih nih kan sualnak vialte kha kan ngaihthiam bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam ve u tiah Pathian bia kan hmuh bantukin zumtu hmaan a sinak ngaihthiam nun a ngeihnak kan von hmu. Sihmanhsehlaw Donald Trump nih khan cun kei cu ka ngaithiam kho bak lo. Erica le midang nih khan hiti i zeitluk i zei kan ti lai thazaang an rak ka pek an rak forhfial zong khan ka ngaithiam kho hna lo ee tiah a ti. Kei chim duhmi cu American Donald Trump American tamra Donald Trump hmanh hi atu hi a hrin ṭhan taktak rua lo ti khi ka thinlung chungah khin a um i kan lei kan chim si si ahcun kan kan ka in Pathian Pathian kan ti i kan ka in Pathian kong tlawmpal te kan theih kan chim zongah khin hrin ṭhannak taktak kan co lo a si si ahcun cucu Pathian nih a cohlanmi le a duhmi zungzal nunnak taktak cu a si lo timi kha kan hmuh khawhmi a si i i OCM hi hla kan van ngeihmi zongah khan kan van theihmi cu zumtu hna zultu i ser Pathian bia rel le thlacam kha aa hmaithlakmi a si. I Pathian bia rel le thlacam hi aa hmaithlakmi a si i cun Hlei in hrinṭhannak kan co Pathian dawtnak kan hun theih hmasa kha a hau. Kan nu le kan pa sinak in Khrihfa zumtu ti sawsawh in zei kan ti lai biakinn kan kal kan i pumh sawsawhmi khi hrinṭhannak taktak a rak si rih lo. Kei ka hrinṭhannak hi tette von khan tak ka duh i ka ngakchia te hin Sunday school zong kaa pum ve lengmang ko. Zarhpini zong hi ka rak pum ve lengmang ko. Sihmanhsehlaw Pathian hi aho dah si ti ka rak thei taktak lo. Pathian hi aho dah si ti hi ka rak fiang ka rak hngal taktak lo. I voikhat cu ngakchia Sunday school crusade a rak um i cu ngakchia Sunday school crusade ahcun ka rak kai tikah ka nunnak ah ka vun i fianmi cu aw keimah hi misual ka si. Misual ka si ruangah hin hell ram ah a kal dingmi pei ka rak si hi. Zungzal thihnak hell hmun ah a kal dingmi pei ka si timi kha ka vun i fian tikah cun ka ṭi tuk hringhran. Ṭihnak in ka khat, lungretheihnak, ngaihchiatnak in ka khat. Ka thaw hi a pit bantukin a um i ka thaw hi ka chuah kho lo bantukin a um. Cu tikah cun ma cucu zeitindah si hnga ka ti i a thaizing vong kai ṭhan hmanh khi ka ngamh ka duh sasai lo ka ṭih bantuk hin ka um. Sihmanhsehlaw Thlarau Thianghlim hruainak le khamhnak kan rak conak hrinṭhannak kan rak hmuhnak zong hi Thlarau Thianghlim thawng Thlarau Thianghlim thawng lawnglawng bak in a si ti ka fiannak le ka hngalhnak cu a thaizing kha kal lo um kho lo pungsan khin ka ṭih na bu te khan ka vun kal ṭhan ka vun kai ṭhan i cu ka vun kai ṭhan ka vun kal ṭhan tikah cun Satan fa kan si i hell a tla ding zungzal hell ram i vai hremnak a tuar dingmi kan si ko na tein Jesuh Khrih nih kan caah vailam cungah a thi i a thisen a luannak thawngin cu a thisen thawngin kannih kan sualnak vialte cu Pathian nih a kan ngaihthiam dih i Jesuh Khrih a zummi hna paoh cu Johan a ngan pathum a hme 16 ah Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a kan pek i a zum amah a zummi paoh cu an thi lai lo zungzal nunnak an ngei lai timi thawngṭha kha ka von theih tikah khan ka thinlung chung bak ah khan lawmhnak in a khat ṭhan i aw misual ka si ko nain keimah sual ai ua pei Jesuh Khrih a thih cu Jesuh Khrih a thihnak a thisen thawngin pei ka sualnak vialte Pathian nih a ka ngaihthiam dih fa a ka cohlan cu timi kha ka von theih ka von hngalh ka von cohlannak i kaa lawmhmi khi a um lo. Vawlei cungah cu lawmhnak i a sunglawi deuhmi le a ngan deuhmi thil khi a um lo. Cu lawmhnak, cu khamhnak, hrinṭhannak, Pathian dawtnak kan hun theih hnu ah khan atu ah OCM nih a tuahmi Baibal relnak, nifate relnak, thlacamnak, zultu nun timi kha a hung rami kha a si. A hung simi kha a si. I hi rian hi a sunglawi taktakmi a si i Pathian nih OCM zong hmang chin sehlaw, lamhruai chin sehlaw, thluachuahnak pe chin sehlaw, atu nai i kan i pumh cuahmah lio ah khan ka thinlung chung a vung chuak ngami cu OCM kan founder a simi kan pu Lydia pa Pu Tluang Hnin hi ramkhel lei zong ah hin he tiah hin a lamkip in zaanghlei a cawitu le khua le ram caah thazaang a chuahtu a si i OCM zong hi khatlei ah ministry te zong Pathian rianṭuannak a vun kan tuahpiak khawh i kan i lawm tuk hringhran i anih hi zinglei a si i kannih pawl hi zan i aa pum deuhmi kan si ve caah khan kan caan kha aa vun i tong thiam kho lo i kan caan kha aa vun i khah khawh lo caah khan aa vun i tel kho lo i Pathian rianṭuannak tinak ah hin cun a lamkip in mino hna zong hin zaanghlei nan cawi thazaang nan chuah i sunglawi tuk sihmanhsehlaw hmailei ahcun caan ṭha um hoi na si sian zeiti maw tiin a caan hoi na hi zeiti te tal in zarhkhat ah voikhat hei si ko caan van thlen awk ṭha te ko hmailei cun amah kutai hmanh nih hin pehzul in van kan dir van kan umpi seh thazaang van kan chuahpi seh kar van kan hlanpi chinchin seh le cu OCM rianṭuannak hi thawng chinchin in Pathian nih a sunpar lianngannak caah hin a hman chinchin ko lai timi te hi keimah zong ka thlacamnak le ka zumhmi a si i a hlei in tuzan caan ah mino hna Pathian rian ah zumhtlak tein aa teltu kan far le kan nau le zong kan von in hmuh hna caah hin kan i lawm tuk hringhran Laimi Kan sinak i kaa uar bikmi le kaa duh bikmi cu vawlei cungah hin Laimi hi a sifak bik Kawlram hi a sifak bik Kawlram hmanh ah Laimi hi a sifak bikmi kan si natein cu lakah kaa uar bikmi thil pakhat cu Pathian a theimi kan simi hi a si. Pathian a zummi kan simi hi a si. Cuahcun tuzan caan ah hin a hlei in mino tete nih tuni ah nuamhnak e an ti, slow-mo game e an ti, internet video an ti phunphun lakah Pathian rian te ah Pathian thangthatnak te ah bantukin caan nan von pekmi zong hi a sunglawi tuk hringhran i Pathian tu nih sunpar linngannak ca pehzul in in hmang chin hna sehlaw lam in hruai chin ko hna seh timi kha thazaang van pek le lawmhnak bia van chim ka duhmi a si. Hi caan kan hman hi zei kan ti lai a tlawm pah online a si i kanmah sinak tete zong kan van i theih pah hna lo ah khin cun hodah a si hnga zeidah tuah hnga khoika mi dah si hnga ti zong khi van i theih a si hna lo i kei hi tunai ka chim cang bantuk khan vai Hniarlawn ka si i ka min hi Sang Hlun a si i atu i rian ka ṭuan lionak hi Rangoon Yangon ah a si i kannih hi church planting Khrihfabu hmete innkhan ah aa pumi Pathian a thangṭhat ṭimi kan si. Cuka cun pastor rian a ṭuan vemi ka si. I Mangkha ka ngakchiat te Pathian dawtnak ka rak theih khan ka thinlung chungah khan ka hawile kha Pathian dawtnak thei ve hna seh ti kha ka duh colh. A ruang cu hi tluk i hell a tla dingmi misual kan si i a Fapa Jesuh Khrih thisen thawng kan sualnak vialte ngaihthiam kan si zungzal nunnak a comi kan si hi a ziah kanmah lawng nih kan theih i cu a si khawh ṭung lo. Midang zong nih pei an theih ve hrimhrim a hauh cu. Hi tluk in a sunglawimi thawngṭha zungzal nunnak a simi hi kan chim ve lo, kan ṭuan ve lo, kan theihter ve hna lo a si si ahcun a si khawh ṭung lo timi zawnruahnak te kha ka thinlung chungah a rak ra. Cuti a rak rat tikah khan ka thinlung chungah a ummi cu ka hawile khan si. A hlei in kan inn thlang kan inn chak te hin keimah ka hawipa Mang Bawi Lian timi hi a um i a ca khan thla ka rak cam colh mah le cangka khan i ka thinlung chungah hin ka philh kho lo. A ca thla ka rak cam colh. Bawipa, ka hawipa hi nangmah nih hrinṭhannak a co khawh ve nak ding caah Pathian dawtnak a theih ve khawh nak ding caah nangmah nih a thinlung chung rian ṭuan ko tiah thla ka rak campiak. I chim ka thiam maw ticun chim ka thiam lo. Pathian bia cawnpiak ka ti cawnpiak ka thiam lo. Mah tikah khan keimah nih chim thiam lo khan sivang khan ka um i tanghra kan hung phak ah khin sia rual veite sia tluangzuk group te cawnpiaknak khan cu ka hawipa zong cu Pathian dawtnak a hun theih tikah khan lunglawmhnak in ka khat. Keimah nih ka chimmi le keimah nih ka tuahmi a si lo natein Pathian sinah siaherhnak in thla ka rak cam i duhpiaknak ka rak ngeihmi te kha Pathian nih a philh lo i a takram in tlam a tlinter rua tiah ka ruah. I ka chim duhmi cu tuzan caan ah hin zumtu kan si cang hnu ahcun kan ti khawh tawk tein Pathian rian ah aa tel cio ding kan si. Kan ti khawh tawk tein Pathian ca a nung ding a si. Atu ah kan farle te nih Baibal nan kan relpiak, thla nan kan campiak, maw hla nan kan sakpiak. Hi tluk in a sunglawimi vawlei cungah rian a um lo. A sunglawi bikmi a si. A sunglawi bikmi a si. Cu ahcun hi Pathian rian i kan i telnak i vawlei cungah rian ngan deuh a um lo, rian sunglawi deuh a um lo. Zei ruangah kan nun chung ca lawng a si lo i zungzal ca tiang a si. Kan nun chung ca tiang lawng a si lomi zungzal ca tiang rian i kan i tel khawhmi hna hi tuzan caan ah zeitluk in dah a sunglawimi a si. Zeitluk in dah rian ngan a si. Cucaah cun keimah zong kha zeiti si hmanh ah ka ti khawh tawk tein Baibal cawn khawh cawn kaa zuam ve lai tiah ka ti i tanghra ka van dih khan Baibal siang ka van kai. Baibal siang ka van kai i cuticun atu tiang hi Baibal siang kai hi ka dih kho rih lo. Baibal siang kai hi ka dih kho rih lo. I atu hi ca ka van ṭial pah cuahmah lio a si i i Baibal siang kai hi ka van i lim kho rih lo. Sihmanhsehlaw Baibal siang kai pa khan i Khrihfabu te ah hin hiti tein ka bawm ve hna i rian ka ṭuan ve. I cu rian ka ṭuannak ahcun caan tampi ah ka tling maw ti si si ahcun ka tling bak lo. Caan tampi ahcun Thawngṭha chim te hna zong hi kanmah nun nih a tlinh lomi zong siseh, kan hmurka nih a tlinh lomi zong siseh, kan ruahnak nih a tlinh lomi zong siseh tampi a um. Cun minung lei in Pathian rian ṭuan ti tikah hin harnak tampi kan tong ve. Khatlei kan chim sisi ahcun uh, rian vai uh, awk hei hlawh ve usih law rian hei ṭuan ve usih law zeimaw zat zong khi uh, vai suingun chawva zong khi kan va ngei ve men ko hnga inn le lo zong khi kan va ngei ve men ko hnga sihmanhsehlaw kan ti khawh tawk tein Pathian rian ah Pathian caah kan nunnak kan i pe lai tiah kan ti tikah minung lei zong in suingun chawva lei zong ah khuasak tiantuknak lei zong ah chambaunak tampi ngeimi kan si. Lai lei cu kan zapi harmi kan si nu le pa u le nau zohkhenh a duhmi lawngte kan si sihmanhsehlaw mi bangin kan daw kan zohkhenh kan zohkhenh kho hna lah kanmah lila hmanh kha khuasak tiantuknak ah zeitindah khua kan sak lai kan ei kan din lai zeitindah kan ṭhut lai timi a hngal lomi kan si. A ruang cu Kawlram ahcun kan lahkhah le kan hmuhmi te hna hi cu inn hlannak hmanh khi a zat lomi a si. Taktak ahcun kan lahkhah le uh, kan hmuhmi te hin ei le din facang tunkhat chiti hmanh khi ṭhiṭha in a zat lomi khi a si. Cuti te cun rian a ṭuanmi khi kan si i caan tampi ahcun Pathian rian ṭuannak ah hin A fawi maw ti si ahcun a fawi lo. Nan ṭuan kho maw ti sin kan ṭuan khawh lomi thil tampi um, kan tuah khawh lomi tampi um. Sihmanhsehlaw Pathian rian a si ruangah vawleicung kan nun chungah hi tluk in a sunglawimi zungzal nunnak midang nih an co ve, an hngal ve, an theih ve khawhnak ding caah kan ti khawh tawk te a si ahcun Bawipa kan hmang ve ko. Bawipa, nangmah nih lam kan hruai ve ko tiah kan ti i Vawleicung suingun chawva le vawleicung nuamhnak le vawleicung thilri vialte kha khatlei kan chim sisi cun kan duh lo ti a si lo natein cu vialte nak cun Bawipa nih zeitindah hman a ka duh ve, zeite ah dah hman a ka duh ve, zeiti te dah Bawipa rian ah kaa tel ve khawh lai ti tu khi kan i timh deuhmi le kan duh deuhmi a si. Cun tulio hna cun kan ram hna a buai ngai, harsatnak zong a tam ngai, Asinatein atu tiangah Pathian kawhauhnak le Pathian nih a kan chiahnak ruangah hin khoika te hmanh ah um va kal lem loin Kawlram te hin kan ti khawh tawk tein rian kan ṭuan. I ka chim duhmi cu zeitluk in dah Pathian rian ṭuan hi a biapit ti kha ka van chim duhmi a si. Zeitluk in dah Pathian rian ṭuan hi a herh ti kha ka van chim duhmi a si. Cucaah tuzan caan ah a hlei in kan zapi te dihlak in hmailei zongah hi bantuk hin Pathian rian ah hin kar a hlangmi, Pathian rian ah kan ti khawh tawk tein aa telmi, Pathian sunpar lianngannak a langhtertu Pathian zultu ṭha, Jesuh Khrih zultu ṭha kan zapi si ko hna u si timi kha tuzan caan ah Pathian bia in tawite thazaang kan hun pek khawhmi le kan hun i forhfial khawhmi siseh law kan zapi te ca Bawipa tu nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.